এই যত টিপের সারানো পুইলা খুম বাইখা tei jibai yafaro tei hambai maruo chini khachuksa maya ganang chini bubagrano tei congratulations janogo chini tabu phaina biskango tin dofan be kok sanan bagai songjak bubagna bisinti khlaiye Maharani Kriti Singh Debormano ang belai kheno congratulations janogo ar norong biskanga tini phaimani mongke mohaise kebo kha chongna tangi tini BJP ni ma ora candidate ma bachakha ba BJP symbol ma bachakha pianor no basrai srai jara buchi arno ang jotono no kobok jao ani kongno kamke buchi di angus kanga dui salini sekang ang Facebook live kaise kok samane tongo norong nubai khana pati tanai di color tanai di tin jatine wansuk dite bubagno mokol mukumi bises khadi mani kok tini bubagra 20% bagino tini bo decision khayo karon nor jotna saimano tini bubagra tam khaya tong 20% bagai inke tabok chinara BJP baiti prama thangai tabok selection kha tini Maharani Kriti Singh Devi Deborma jung bono jotno thancha khai palkhe bubagna bes khai Potuchina budui kaplai ma khainai tamni bagai hingangke nor wansuk naidi mungsuk mana hingke mungsuk maru hingke borbo chini dofani bagai jatini bagai chini ekot kharika te chuni soimas bising aba implement khaine kok burkha hingangke jung chini borok aba BJP ni sembolong mano haipana chini 30% kok sane kok borok chini bubagana chongjak simane tipramo thane borok singar wansuk aba tipramo thane marok nor khata koidi nor khata khikdi nor kutuke wansuk naidi bo jengkongma MP MLA hoka phiaba borchin jati me kok saya phiaba mong kangke chin bagi kok sanai ba chin great different bagi chin tofan bagi 30% bagi chin 30% odikar no sub kok sanai abagi jotno kha khe oi bubagan logi nang thung ar angte kopna jotno please je hamya sane rok norok tabungno nor thaksidi tamne bagi hingangke nor wanchung naidi jingtam khaya tong ka bubagra abagi ang tegaisa chin bubagan no mokol muti kilai dano ang sanamu chungo tini bubagana thika bomas ma thinai amtai kok sam bo thike chaun samani kok rokno jarao sane rokno leader rokno kaisa kotor leader bung salia tei bubagarano arba prodin logi ba thangmani ba bon logi maise oi thinen bagi thangbai bon logi cover chaboi hai nei tini hingsa khaimani dok khoroksa buri madam ang bonmo sanamu chungo bubagarana klairi mani ab samani dono jotto 30% thanchana sakakmaya ebong 20% kubi kuplai tinnorok jotto bubagarana ro ma phaika ma klaikha haisi sujakok wansung naidi nor nini tam kmakha nina chuthai kamkha foila je bubagana thedin sanai ar je borok abungai botini tabok borok baka khekjak tono khekjak abage jengnor na hamjago bubagarana hamjago je mani thanga 5 is date ang madam no sabo Tichini sir MP ex MP no sao je jo hoga so hoga ya 5 is date come together let's to fight for our Tipasa people ang mono request khane nor kaina bubagan no belaka hamjago norma ei je Tipasa nga hamjago haise ar nor Tipasa na egin sa thaman bagai jota Tipasa thanjarak nor na egin thaka pianor dini nor nu khachang Facebook live rogo Facebook page nu kha Twitter nu kha je nor Kriti Maharani Kriti Singh Debormano congratulations deban bagai ar tar mane norok bubagarno norok nakabung sanman bagai nora hambai amno wansuk sine bile abagai joto kharanti prasaran sanamu chongo kama borok sanai norokno mo BJP prama tharok ara BJP palan thangani BJP sanai kama sanai kindo bisis thakai bo sambai kok sanai ba 20% bai kok sanai bo je tau candidate nai bachini bukung bara 20% bagai bubagra jesa men bubagra chief o jaga bo ngman bo bijini MP hepan bo bubagra ni chief bubagra ni order besto wansudi geching ti promothang ti dabla thung white thung je sara ti pranti prasa transporting thung jotno tini abo siuje bubagra sa only one su bubagra chini kahambang khaitong no jotno saiman srai buru yang thode jotno khaika bobo khainai tamga bubagra na samungkaran jorar di jeng thanchama tongnai thiasan thanchama tongnai kin thanjar ke bo sabai manglak ar sabai na phainabo norokta oborno kasurak di abo sabdan jara takon 30% bagai jara hamya khani rok
jera wangso tani nor wansung di bubagra kam khaitong ar joto khako yawi chang bubagra no logi marnai thansa khai bubagra belege puitoma khainai bubagra angke joto mumkin joto kisu bubagra khainai abai kharan tipra sarang joto no paiple hambai te joto no ang joto lukurong no jeng thansa khai bubagra no kaplai khai rohlainai amo wanso goino chini joto tahu de buk sonang joto tipra san eje ang tipra sangai norong joto hamjok mungte choban jibai ar jara buchi ara buchi thung jara khasi aba khasi thung phai jeng thansa ka tanglai chiwano yapri kaisa ka yapri selai chiwano o chini hado phani bagai kachak kufur hinyawai jeng joto bubang logi thanglai chiwano joto na hambai te khulumbai ka I love my Tiprasa people and very very thanks norok support khaman bagai te bubagana logi man bagai pai play hambai te choban chibai te khulumbai ka